Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, February pa 5 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24, Nawˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi leh suhˉ jehˬ ve taˇ te. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ suhˉ jehˬ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Dawˇ ve leh awˬ tehˬ ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi maˇ ve, nyi jaˇ ve leh nyi ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca nyi-a tehꞈ k'oˆ htaˇ, hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ leh mawˇ teˇ hpaˍ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ htiˆ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ maˇ nyi le. Chi pa taw awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ htiˆ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve, awˬ htiˆ daꞈ ve te puiˉ k'o, awˬ hk'aw ve maˇ daꞈ kaꞈ hawˉ caˇ sha jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e online k'oˆ ve mvuhˇ haw hk'aw lo ceh mawˇ hawˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, awˬ ha hk'a dehꞈ te-a leh, computer te leh awˬ shinˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu, Photoshop te awˬ g'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ gu-a leh, hto ji piˇ-a k'o, oˇ ve aꞈ nyi leh daꞈ jaˇ law dawˇ leh k'awꞈ shaˍ heuˆ ve awˬ co-e g'aˇ hteꞈ shaˍ ve, ngaˬ hui mawˬ-a leh ngaˬ hui shiˍ-a ve hk'e le maˇ heˆ, k'awꞈ gaˬ la k'o, oˇ ngaˬ hui aꞈ na hawˉ laˇ hk'e le maˇ heˆ, teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ve nyi sha, chaw yaˇ nyi sha tuˬ awˬ pon chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ te ve, awˬ hkiˉ awˬ naˬ k'aꞈ daꞈ jeˇ te shehˍ-a k'o, a loˇ daꞈ jaˇ neˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma hk'aw awˬ k'awꞈ awˬ k'ai cawˬ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve, hto awˬ shehˍ hpaˇ k'o chi ceh ceh daꞈ ve, awˬ shehˍ ma chi hk'e ceh ceh daꞈ k'aꞈ chi hk'e te ve law le tehꞈ, taˇ heꞈ te tawˆ la htaiˇ k'oˆ tawˆ la ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui dawˇ ve ceh hpehꞈ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve k'oˆ chaw dawˇ ve ceh hpehꞈ ve. Dawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve aꞈ maˇ shuˍ. Tawˇ pa teˇ k'o, hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˇ ehˉ k'o awˬ baˬ tawˆ e gaˇ ve ceˇ. Awˬ baˬ k'o pyawˬ jaˇ hehˉ k'oˆ ve, k'o awˬ baˬ chehˇ ve ngaˇ ehˉ k'o oˇ hkawˇ hk'aw chehˇ gaˇ ve ceˇ. Hkawˇ hk'aw chehˇ k'o teꞈ chiˉ ponˬ tuˬ maˇ lawˬ, ca caˇ tuˬ maˇ lawˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ laˇ taw laˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shehˍ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, maˇ g'a heuˆ daꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, maˇ heuˆ daꞈ daꞈ te leh, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o heuˆ a nyi gaˇ jaˇ ve naˉ, maˇ heuˆ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ miˇ heuˆ pyawˬ jaˇ law dawˇ ve, heuˆ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ heuˆ heuˆ e ve hk'e le te chehˇ gaˇ ve, maˇ heuˆ daꞈ ve hk'e te chehˇ gaˇ. Oˇ kaꞈ, naˍ hk'awˇ teˇ maˬ teˇ maˬ naˍ hk'awˇ htawˇ sheh laˇ pa teˇ maˬ k'ai k'o teˇ maˬ laˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ ve chaw k'o heuˆ daꞈ a nyi gaˇ jaˇ ve, heuˆ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o teˇ geh maˇ chehˇ gaˇ ve, baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, dawˇ ve leh awˬ tehˬ awˬ na ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh chaw mawˇ hpehꞈ a gaˇ ve, chaw mawˇ hpehꞈ a k'o chi ve chi oˇ ve te hpehꞈ ve, shuˉ aꞈ dawˬ hpehꞈ ve, awˬ kiˉ aꞈ te hpehꞈ ve, laiˉ ceuˬ te g'a ve dawˇ ve, chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ, mawˇ uiˍ gaˇ kaꞈ mawˇ a gaˇ mehˍ k'oˆ ve hk'e le mawˇ la k'o kaꞈ, oˇ mawˇ la k'o maˇ hpehꞈ law, yaˇ nehˬ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ a gaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ te leh, chaw mawˇ te laˇ ve awˬ bon ceh ha lehˬ heuˆ gaˇ ve hk'e awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, shu maˇ shiˍ ve chaw, awˬ meh maˇ bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o shu shiˍ laˇ tuˬ awˬ meh bvuhˬ tuˬ awˬ pon te gaˇ ve hpehꞈ a nyi gaˇ jaˇ ve, shu shiˍ awˬ ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh shu k'awꞈ shiˍ laˇ dawˇ hk'awꞈ k'ai a hk'awˇ toˇ ve a yehˇ yehˇ shu maˇ shiˍ tuˬ te toˇ ve, oˇ tcuhˍ kaꞈ behꞈ hk'awˆ ve mehˆ kehˬ lonˉ k'awꞈ tcuhˉ ve shu maˇ shiˍ tuˬ awˬ ha pa toˇ ve, shu maˇ shiˍ paˍ k'o shiˍ laˇ piˇ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hto ji leh paˇ ve, shu shiˍ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o shu shiˍ laˇ dawˇ k'o yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ jo leh maˇ shu shiˍ la ve hk'a kiˇ kiˇ k'awꞈ te toˇ ve, teˇ nyi le kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ, jehˇ gaˇ jaˇ, yawˇ hk'e le jehˇ baˬ gaˇ jaˇ k'oˆ ve, jehˇ baˬ leh teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw k'o, a loˬ, kanˉ cawˬ gaˇ jaˇ, kanˉ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a caˇ law dawˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shiˍ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve leh awˬ pawˆ k'oˆ ve aˬ tuˆ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na leh awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw maˇ shiˍ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ ceh nyi leh chaw g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon chaw yaˇ chi yaꞈ nyi awˬ chi awˬ htoꞈ ma awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e taˇ heꞈ cawˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ, character k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ, yawˇ paw sha ve yawˇ cawˬ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chaw yaˇ nyi ma pfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ co-e hpehꞈ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, cawˇ haˍ ve yoˬ, chi cawˇ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ k'oˆ aꞈ kehˉ, chaw maˇ awˬ leh dawˇ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve naˉ popular k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve aꞈ kehˉ chaw laiˉ g'aˇ dawˇ cawˇ ve aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ co-e hpehꞈ la ve, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ ve yaw ve k'o shu maˇ na gaˇ leh, na sha hkawˇ ehˍ hk'ehꞈ hkawˇ k'o, na sha ve tawˇ hkawˇ k'o yaˬ awˬ dawˇ leh ha lehˬ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve k'o maˇ na gaˇ ve awˬ co-e k'o, awˬ pawˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ daꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ k'oˆ ve le, chi htaˇ k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi leh suhˉ jehˬ ve taˇ te k'oˆ ve, Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh suhˉ jehˬ ve taˇ te. Mawˬ a ve ceh, dawˇ a ve ceh dawˇ leh nawˬ hui taˇ te k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ suhˉ jehˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve k'o chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hui mawˬ a ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ htaꞈ ma k'oˆ ve le k'o, shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw naˬ gu na-e piˇ ve, venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ gu na-e piˇ ve, nawˬ hui k'o shinˉ nyi awˬ guiˬ meuˇ shawˍ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ te leh yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ nyi ma nyi ve awˬ lawn 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ ceh nyi k'o, chaw toˍ hpfuh htaꞈ nyi ve hk'e yoˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o daꞈ jaˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ shehˍ ve hk'a dehꞈ te ve nyi sha jaˇ k'o, awˬ hk'aw k'o awˬ kuiˉ awˬ behˬ cawˬ ve, nyi maˇ la k'o aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ hk'e naˉ, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o to nyiˉ daꞈ jaˇ mehˍ ngaw ngaw ve, shaˉ hko piˇ k'o awˬ hk'aw peuˬ meuˍ deˇ deˇ hawehˆ deˇ deˇ caˇ maˇ g'a g'a ve, chaw caˇ maˇ g'a g'a ve, naˆ hkui buiˇ keu ve, chi hk'e awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve, chi awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ leh nyi ve chi ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ ceh nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taꞈ. Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve ceh nyi ve mehˍ. Nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma te ve, nawˬ paˉ awˬ chaw hk'aˬ ma chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ nyi. Nawˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Nawˬ te ve chi cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ, chi ve htaꞈ ceh G'uiˬsha nyi ve pa taw, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, a yeˇ uiˍ ve nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te awˬ hk'aw hpawˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh nyi ve, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ ceh nyi ve mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 41 leh 44 awˬ hk'aw lo nyi k'o, paw sha paˍ kaꞈ paw sha paˍ hpfuhˇ hteˇ yuˬ leh keu chehˇ ve awˬ bon yehˬ hk'aw oˇ ve chi ca g'aw ka naˉ mehˆ g'aw k'o maˇ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma keu ve k'o kaꞈ shu maˇ kaˇ la dawˇ leh kaꞈ a yehˉ hk'aw keu ve, nyiˇ pehꞈ ve, pehꞈ pehꞈ shaˍ nyiˇ nyiˇ pehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, maˇ jaˇ leh maˇ jaˇ keu a ve chaw htaꞈ nawˬ keu ve maˇ jaˇ maˇ k'oˆ law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha oˇ hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve, yawˇ mawˬ a ve, yawˇ shiˍ a ve, yawˇ awˬ bon piˇ a ve, oˇ nyiˇ pehꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'awꞈ nawˉ maˇ cawˬ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ laˇ leh keu a ve, yaꞈ taw mehˇchawˇma keu a ve maˇ jaˇ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ yehˬ lonˉ cawˬ ve, nawˬ kaˇ cawˬ ve, nawˬ hpu shi cawˬ ve, nawˬ htaˇ na hk'a k'aw hk'aˬ ma cawˬ ve, nawˬ mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ a ve, maˇ jaˇ ve hk'aw nawˬ bon yehˬ lo ca keu la ve maˇ jaˇ ve ka naˉ mehˆ, awˬ meuˍ ve awˬ shehˉ ve awˬ laˬ ve, G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ maˇ nyi. Oˇ nawˬ chi ma maˇ cawˬ ve, nawˬ cawˬ keu ve chaw mehˆ k'oˆ mvuh hui kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma k'oˆ ve chaw a yehˉ nyiˇ pehꞈ cehˇ keu ve oˇ chaw hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ keu ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ nyi ma nyi ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ nyi ma k'o chi nawˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve nawˬ ve mawˇ jeˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law. K'o nawˬ ve mawˇ jeˬ k'o nawˬ nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve, choˬ kaˬ lo maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo chi ma ma teh leh choˬ kaˬ lo ca keu la ve ka naˉ mehˆ chi awˬ meuˍ awˬ shehˉ awˬ laˬ hk'a maˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ maˇ. Nawˬ ve nyi ma cawˬ ve oˇ hk'awꞈ nawˉ mawˇ cawˬ ve maˇ jaˇ ve G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ nyi ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ nyi ve maˇ heˆ. Teˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o yawˇ haꞈ yuˬ yoˬ leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 8:12 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, teˇ gaˇ ve nyi ma, G'uiˬsha chi ve htaꞈ nyi ve hk'awꞈ nawˉ cawˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha maˇ nyi. Teˇ gaˇ ve nyi ma G'uiˬsha nyi ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon te k'o aˬ htoꞈ ma te te, nawˬ dawˇ a ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ nyi ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o leh, chaw yaˇ mawˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha mawˬ ve htaꞈ a yeˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu mawˬ tuˬ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ jaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ keu ve maˇ k'oˆ, pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, shu mawˬ tuˬ te ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ te ve, sheˍ leꞈ te ve, hpu taˇ keu ve k'o, hk'aˬ ma hk'aˬ ma keu ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ kuˬ tawˆ leh taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, oˇ hk'e ve te chehˇ ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw maˇ g'a, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ pa taw nawˬ te ve kanˉ shu maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve. Chi pa taw ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi htaꞈ shu mawˬ tuˬ te maˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ, shu kaꞈ te jawˬ piˇ, shu kaꞈ henˇ jawˬ piˇ, te maˍ piˇ a k'oˆ leh te ve cawˬ ve. G'uiˬsha ve kanˉ caˉ daꞈ leh chi hk'e te tuˬ maˇ loˍ ceˇ. G'uiˬsha mawˬ k'o peu eˬ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ k'o peu eˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le nyi ma cawˬ ve, oˇ, ngaˬ awˬ meh taˍ uiˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ chiˇ mvuh laˇ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e te laˇ tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve ngaˬ shiˍ ve pa taw G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ nyi ma kehˬ ve hk'aw te ve, G'uiˬsha shiˍ k'o peu eˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve kaꞈ maˇ loˍ, chaw yaˇ shiˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Cawˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, G'uiˬsha mawˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve mehˍ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ tiˉ loˍ ve k'o, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te ve k'oˆ chaw, a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 1:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ nawˬ te k'o, nawˬ bon kanˉ te paˍ maˇ heˆ, Hkriꞈ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ ceˇ. K'o Hkriꞈ ve awˬ ceˬ nawˬ te k'o, chaw yaˇ nyi ma maˇ cawˇ nawˬ aꞈ. Chaw G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ a tehꞈ ngaˬ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh k'a taˉ jaw ve awˬ lawn yoˬ. Chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te k'oˆ lehˬ, chaw yaˇ oꞈ leh chaw yaˇ chiˇ mvuh k'o, nawˬ awˬ suhˍ shaˍ g'a caˇ tuˬ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ mehˍ oˇ ve. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ nawˬ te k'o, yaw cawˇ ve yaw ve, k'oˆ cawˇ ve k'oˆ ve, hteˇ k'oˆ ve pa taw leh, chaw yaˇ teˇ k'o nawˬ maˇ dawˇ cawˇ, chi ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ bon maˍ k'oˆ a teˇ pawˆ pawˆ tawˇ hteˇ leh yaw tawˆ e k'o, chi hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, maˇ dawˇ cawˇ laˇ ve chaw cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve, chaw yaˇ ceuˬ laˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ceuˬ laˇ ve, chaw yaˇ nyi ma cawˇ laˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw nawˬ dawˇ ve aˉ G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ le. Sawˉluꞈ aꞈ nyi hk'a peu-eˬ te luꞈ, nawˬ nuˇ sha hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ k'oˆ ve g'aꞈ maˇ yoˬ. Ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh daꞈ jaˇ leh chu jaˇ leh G'uiˬsha toˉ taˇ piˇ k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ hehˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ te luꞈ k'oˆ a ve awˬ htaˇ nawˬ k'awꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Chi pa taw nawˬ dawˇ a ve hk'e le G'uiˬsha maˇ dawˇ. Chi pa taw nawˬ dawˇ a ve leh awˬ tehˬ ve chi peu daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, yaꞈ nyi teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ chi hk'e dawˇ leh chi hk'e te heˆ ve k'oˆ ma k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ-oˬ ve pa taw, Liꞈ hpu aꞈ ponˬ chiˇ leh nawˬ hk'aˇ naˬ dawˇ te ve taˇ te loˬ. Dawˇ ve leh awˬ tehˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, awˬ tehˬ ve hpehꞈ leh nawˬ dawˇ ve chi awˬ pawˉ ceh a tuˆ a hk'e le ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a leh, awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh te g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ kaꞈ nawˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve lehˬ awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, oˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui na yuˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, teˇ nyi ma dawˇ law taˍ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yehˬ ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve k'o, ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw nawˬ geh lawˬ hkawˇ htaˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, dawˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, awˬ bon cawˬ leh dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi k'o, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, uˉ hpu paˇ hpu co zuhˬ ha zuhˬ, teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ leh, teˇ geh nyi ma k'aw daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw te k'ai g'a tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hto maˍ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a hk'a ve chaw hk'a peu-eˬ, yeˬ awˬ hk'aw hk'a shuˍ yeˬ chehˇ yoˬ, yeˬ chehˇ. Mvuhˇ haw lo hk'a ma tiꞈ htawˇ maˇ heˆ maˇ nawˬ, hk'a htaˇ kaꞈ co co yeˬ chehˇ jaˇ, yeˬ chehˇ jaˇ. Beˬ ve lawˬ ve leh ca nyi ve, awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ yuˬ jiˇ maˇ g'a. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ ve pa taw laˇ caˇ shiˍ yawˇ htaꞈ awˬ haiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a va, G'uiˬsha htaꞈ g'a va, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'a yeˬ ve hk'e, yawˇ hk'a yeˬ hk'e, maˇ kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ te g'a va, yawˇ htaꞈ te g'a va. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha hk'aw yeˇ ve pa taw laˇ caˬ shiˍ yaw, htaꞈ awˬ haiˉ teˇ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ, yawˇ ve yehˬ piˇ sheˍ, yawˇ ve yehˬ piˇ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'aˬ yeˇ ve hk'e, yawˇ hk'aˬ yeˇ hk'e, pa kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ ceh g'a vaˇ, yawˇ htaꞈ ceh g'a vaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw haꞈ meuˇ hk'oˆ htaꞈ yehˬ te, mvuhˇ haw meuˇ leh g'uiˬ dawˇ tuˬ cawˬ tuˬ cawˬ, hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh yeˬ chehˇ, yawˇ ve yawˇ hk'a htaˇ yeˬ chehˇ taˍ, yeˬ chehˇ taˍ. Beˬ ve lawˬ ve leh ca nyi ve, awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ yuˬ jiˇ maˇ g'a. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˇ ve pa taw laˇ caˬ shiˍ yaw, htaꞈ awˬ haiˉ teˇ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ, yawˇ ve yehˬ piˇ sheˍ, yawˇ ve yehˬ piˇ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'aˬ yeˇ hk'e, yawˇ hk'aˬ yeˇ hk'e, pa kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ ceh g'a vaˇ, yawˇ htaꞈ ceh g'a vaˇ. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˇ ve pa taw laˇ caˬ shiˍ yaw, htaꞈ awˬ haiˉ teˇ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a vaˇ, yawˇ ve yehˬ piˇ sheˍ, yawˇ ve yehˬ piˇ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'aˬ yeˇ ve hk'e, yawˇ hk'aˬ yeˇ hk'e, pa kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ ceh g'a vaˇ, yawˇ htaꞈ ceh g'a vaˇ.